dodudutlo aphi areng ahu keso atum ta penang an dolo, lasi lahai pen netum ningduklo. Netum labang netum ningdukpik, netum ke tumi ke kachesong ke peacefully si netum chesonglo. Bonsitame la-an areng ahu Karbi arat emethang alongri along, emethang ahem alongsi amek arbabak abi aphi gunangset pu abang ilitum ningdukpik. Ilitum along non dak emethang a-council along memorandum kachesubmit damji aphan anta itum la-an ereng sonang pu abang la netum kadokave si ningduk, Karbi Anglong arat si ningduk, Karbi Anglong arat si emekri keklo. Lapen aphuthak ta non ilitum dak ke law and order along punon sitame ilitum akehaipi Nirola alangli sitame DC lo, si law and order bai alanglitum si nanglangdun pame pen nelitum aphan peacefully pen nangpedam long sete nelitum ajat ta nelitum lapuson violence abang avedet sitame tumi unfortunately ba fortunately sita lason dun nangkoklo, labang nelitum ningdukpik. Lasi kachiningri, rat aphan chiningri abang lalo, ilitum kachesong abang ke tumi ke jutlo pu abang ke kali. Non ephrang kevang ita a-step bata arni si lake ethanpo. Nelitum order sitame nelitum hangbomji. Lapen nelitum ningdukpik, tumi ako rui thule thotlo, laso netum kedam ke peacefully si damlo tema seta hadak pen abang ke hadak police atum abang si laso law and order atum abang si agro nangpangcheng, lasi netum abang leledetlo. Lasi non ephrang kevangji abang rat aphan kipu ta lahelo, ilitum sang nangnelang, khei kerengji aphan abang ke ilitum kachesong nangji abang ke dambom nangpo lalo. Si aphrangsi alam abang la, si ilitum pini Karbi akemang, lake jasemet ilitum dak kedo-prong atum akemang lapu kali. Pini halatum kadokave ta chinilo, Karbi Anglong along akesung kopilo. Lapen Karbi Anglong along labangso akesung kedokok ajoine Karbi arat atum labangso ajakong kachehang mate ilitum longle phelang cheraikom nangji. Labangso akenangsot chini lor pensi ilitum abang ke lake khei armu mate ilitum armu kachejeng, monsam armu kachejeng abang pangcheng pon. Tebon seta pini ilitum labangso arni kachetong nangkok abang ke lake ilitum det aphan le kopai kelangno kali lake. Even komatsi ilitum aphan nangkarangkha ma, Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan lake kopai kelangno. Kopi apot pulo tangte, ilitum mena alongri lo, mena ajakong si ilitum kachehang. Ilitum kachehang. Ladak nangtum kadokave ta chinilo, je PGR VGR alongri along si labangso alam kiki keplang. Ilitum ahem biri arlo nangdodun chot abangphu, mate la illegal settlers atum arideng si ilitum akorte atum kereng hu chepaso nang pulo tangte lapen akaprek akopai kelangno kopilo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum ke labangso arpu dovek. Det longri aphan karjapidunji pusi pini long 26 a constituency sitame Karbi arat atum chepahailo ke. Si labangso alangtum aphan kapahaidun nang ale ke kopilo ante. Ilitum mena alongri lo mena akorte ingjir atum reng ahu kachepaso ilitum atum ako kapahaidun ale ke. Lasi neli jasemet pera abang ke patumi kachesong along abang ilitum monsam pensi itum kachesong lapen labangso amei along jasemet pet Karbi arat do-an atum ardi nangchepidun mate jakong horang bidi sore nangchepachoi kadokave atum sitame ilitum kechengsi abang ke choro parpiklo. Alangtum pan ilitum labangso kachesong pecho nangji mate Karbi akhei kemang pecho nangji pu labangso kemang along arjap the pen ilitum aphan jasemet nangkarjapidun thek abang ke ilitum choro parpik alangtum aphan. Lapen mo hejong sitame ilitum akorte ningjelo, ilitum jasemet pera abang ke violence ke ning hanghe. Lapen ilitum kachesong abangphutin along sitame songjapo songjapi do-an atum along sitame ilitum badu arideng sitame ilitum risim kangtang ke-ot pu abang ave. Ilitum risim kangtang ke-otji konat kopulo. Ilitum lang anta kejunmu ave pusi ilitum kepu ilitum. Lang abang anta ilitum banai pidun abang ke avedet tahai nini pusi neli atum ke chechardam. Laso aporsi pini district administration atum lapen law and order atum abang ke ilitum aphan nangkasuppress nangkeber bor-i abang ke lake ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum abang ke chetherak vek nangji. Atumi ilitum amei along sitame jasemet pet lapuson ilitum kopai kelang arni chetong nangkok pen aphi sitame CEM sitame alangli mena ta vang. Lapen alangli kaningje alam abang lapuson, le law and order lapen administrative pen nelirideng ave pusi kipu. Nelirideng ave pusi kipu pulo tangte alangli dak masi kacheparem hoklo pusi neli abang jong. Kopi apot? Law and order alanglitum, ilitum kadokave aphan nangber longthip kopi ajoinelo. Alangli ka-stand dun abang chokche pulo. Alangli khei apharman karjap thip labangso order abjat pusi pini nangber longbinlo pusi neli abang pu. Labang ilitum kopai lang thektiklo labang. Lasi kaprek kaprek alam setame alang ningje lapen alangli atumi kevang abang ke nangtum kadokave media person do-an atum abang chiniji, alangli kopi a-intention si kevang ma nangtum chiniji, alangli karjap, lam kaningje, lapen komane kachesong asong japo asong japi atum jongsi asi kachepathi dolo pule kachepangno. Lapuson si, lapuson order si atum theklong. Labang ke ilitum ke ningdukpik ilitum Karbi Anglong kachari a-chief ajongsi lapuson order pulono lake lapen kaprek ilitum aphan akai kelang nungku pisi dolang. Alangli abang pen monsam aphan si ilitum nangchingki nangji ke. Lapen ilitum ultimatum jasemet kopilo. Ultimatum ilitum kapajirji aphan si alangliphan si ilitum panonglor ke. Alangli si kecheng pen amatsi nelitum abong umar atum, ilitum a-Karbi arat atum, Karbi akhei kesung aputhak nelong vangji pu isi order kopi ilitum order hang pame pen si kachesong, mate ilitum monsam si kachesong. Alangli si kecheng pen amatsi nang-arjapdun si Kologo Marli abang ne nangdengdunpo, ne nangpachunpipo pu labangso alam chak si nangningje nangji. Labangso alam voi ilitum pen longji pusi ilitum ning kachethe. Seta ilitum labangso armu kachecheng along abang ke kopilo ma, ilitum mena along jasemet ilitum akhei, itum alongri along jasemet kepilo isi kangthirjir ahem pulotangte lake Karbi Anglong Autonomous Council lo. Haladak anta ilitum ke kengpak chipidam longledet an abang ke lake. Ilitum ko-an ilitum dak kopai kelang dun nanglang ke, ko nanglang ke. Lapen isi abang ke lalo. La-an ta kalilang, pini kachesong labangso kachesong sitame kopilo. Ilitum ke monsam si kachesong pu neli aphong aphong ningjelo. Puvoiphit sitame ilitum kachesong asong japo asong japi ove kimi riso ejang atum ke aning kipung along si dolo. Labangso aning kipung along ke nangkapangsam dun nangji aphan tong aphansi law and order abang ke dak nangkebidun ma mate labangso amede abang ke puthot ilitum chithu chethat nangji pu tong alangtum kamatha ma. Labangso intention tong alangtum kevang. Labang atum arju nangkokji. Kopi apot pulotangte ilitum ke dak kedo pharo asong japo atum mate situation ka-control ji aphan ke ilitum aphong aphong kachiningri dolo ke ante. Ilitum negotiate do nang pulo ke ante. Chingki nang pulo ke ante. Lapen ilitum dak a-intention ke kaprek ave ke. Pini CM bungalow along dam ma ilitum CM bungalow ahem ke kapangrai damji aphan ilitum ke kebar kali ke. Ilitum chiruipo puthot ilitum la mei konatsi kecheng ma hadak nangpajoji pusi ilitum kemang ke. Kopi apot pini law and order atum ilitum aphan hili nangpa-ap. Kaibong ma nangpachok nangpatheng. Pini kopai kelang thektik labang kopilo. Pini so-arlo ilitum nimarli atum kachesong thip along sitame pini kopilo. So-arlo police atum si alangtum kerang khan nangji. Kopi apot pini sopinso police atum alangtum areng upaso. Pini alangtum theklongji. Hospitalize along dolang. Si lahai abang ke ilitum aphan kopai kelang thektik. Lapen nelitum ke labangso kachesong angdeng abang ke lake kapajut lapu kalilang, ilitum Karbi arat ilitum along do, lapen Karbi arat atum apharman si ilitum ke karjapji apot labang ke pejo pen puno penap kali, penapdi kali sitame, pejo pen sitame labangso kachesong abang ke ilitum ke lake angthun pephru pepin pen abang ke ilitum karjap thek chesong pu labang ke. Lasi ladak abang ke Karbi Anglong arat do-an aphan sitame neli kachiningri kangtung abang ke ilitum kachesong atum an abang ke ningbop nangne lapen labangso kachesong ke lake ilitum ajak dingklui. Le chesong nangkokji tame chesongdet nang. Dak ilitum arnisi nini kachesong mane kechunji lapu le ilitum kachinilorle pu sitame ilitum chunchitik abang kachesong nangpo lapen ning isi arjap thip nangpo labang ke. La-an si neli pin pen nang pachini thekchot. Aphrangsi media korte do-an atum aphan, lapen dak nelitum ingni rapet, oke, chesong rapet, oke, lapen bangso channel do-an along kelangbom Karbi Selangdo arat aphan an sitame khei chinghon, longri chinghon, longri longpat chinghon arat aphan do-an aphan sitame kardom pajirlo. Si neli jasemet pet patumi rally kedam abang laso alam si than ingtung. Nelitum kecheng pen kejut an sitame nelitum akemang abang ke ingsamjin pensi pachun ponji pusi nelitum kemang dolo lapen bor-i ta bor-i bomlo. Si Sarada Field pen nelitum cheng ponlo. Vangbom vangbom pen Amlapatty angden abang ke unfortunately isi suluk sudak ason isi create detlo. Metmet amatsi create detlo. Si nelitum procession abang ke dambom dambom pen Amlapatty along abang ke police mate law and order, law enforcement atum nangthangdun pringsi nanglitum damlonglelo dak pen ke, nanglitum ke arut kaprek si nelitum aphan nangthangdun pring sitame nelitum ingsamjin pensi nangtong ke hai no kadokave nelitum aphrang kedam atum an abang ke nelitum lamthe exchange lo nelitum. Ya nelitum aphan nangpadam longtha. Nelitum si control po, nelitum aphan an si control po, nelitum si aphrang dolo po. Lapen nelitum ke a-road abang hapu damde sitame a-road hapu nang permit ateng dam kedamde hala abang le kethe ra kali nelitum. Nohok sitame dampo, hala gate an dampo, hadak jongsi council ahin pen representative do pulote memorandum submit, ultimatum submit tekangpo, lapen submit tekangdet pen aphi nelitum chelang turukpo pusi nelitum akemang dolo. Seta labang ke unfortunately labang ke pachun un-edetlo. Haladak Amlapatty along masi nangkhang pringlo lapen alomso aphi abang ke firing arki arjulonglo. Firing arki karjulong pen ke nelitum angkong ke hai, pen nelitum langdamlo. Firing arki dokoklo apot chelang dam nangpo lo, amat nelitum langdamlo, aphi abang ke pura lathi charge full scale launch detlo, law and order ahin pen. Amatsi katove kekat nangde plumlo. Amatsi nelitum ta asap chesrai nangkoklo. Pen laso kekat ahut penang an atum chedong chakan chedong chesik lason dolo, lapen penang an atum ke lathi charge kepho atum dolo. Pen hala laso ahut ladak aphrangsi along video footage non kat media along doi. SP sahab abang ke hele, mane hele service ahele chiyoksi pu firing ason atum. So firing abang ke phere meme an, so firing abang ke. Jai pho jai throk ne up hai. So firing abang ke pu 90 degree ta kali pu, lapu an ho, 30 degree ason, 25 degree asonsi firing. Lake dongkrok, dongkrok ateng, mane lake untoward incident dokoklo pulote lake. Menmen lapu ot tu pen bak kachardeng kan pu, mane rat aphan kachesongbom, protester arat aphan jongsi guli roklok pulote. Laso abang ke asuritlo pusi nelitum matha damlo. Si lalo lapen eson abang ke isi footage dolang. Hala abang ke choi chingchoi che inut nelitum protester do, color kechehi. Hala abang ta kephere kekat masi amat inut a-police abang ke ari pen chaklo koma memen kreptaklo amat laso ahut loge loge inut a-Black Panther abang ke aphu aning kesak ni untik untik achapang gutik gutik asonsi a-footage dolo recorded lo. Si labang ke penang an viral lo. Si labang ke nelitum ahin pen pudam kangtung abang ke lake human rights violation lo, gross human rights violation lo. Si labang ke suo motu a-case sitame initiative en nangkokpo pusi nelitum ahin pen matha pon. Si lalo, si pen atumi penang an Karbi Anglong atok anu pen sarhu sarhang, pai purun po purun atum, riso ejang atum nangchetodunlo. Amena asai che-o tekangsi, na hidi asai ba rit asai sitame che-o tekangsi, bangso PGR VGR abang tharlevek nangji pu, so kemang pen kadokave longri chinghon, longle phelang chinghon, mena right chelong nangji pu chinghon pen penang an nangchetodunlo. Kecheng pen an penang an chepaduklo. Alanglitum an an sitame pen ri sangho teman sitame penang an chepaduk, laso apot neli ahin pen sitame suri suri akardom pajirlo. Pen jutsi abang ke neli ahin pen kethan kangtung abang ke bangso kachesong abang kejut ri kalilang. Itum la non 163 din, 163 a-law abang ke impose detlo. Si nelitum ta aron ateng pensi anko kevangjilang aphan kachesong angdeng kedeng ponji nelitum permission tame apply pon pon pon. Si anko kejutsi neli pudam kangtung abang ke kalanglo, ilitum along non district commissioner ke ilitum ka-DP lo, ilitum ani lo, ilitum ning arongpik, inut DC, inut Karbi akhei si DC longdunlo lake, ilitum ning arongpik. Lasi nelitum ta pamesen nang pusi matha sitame memen unfortunately tumi abang ke violence abang memen provoke det abang ke lake nelitum ta ning dukpik. Nelitum ke peaceful procession, democratic peaceful procession si nelitum ning arlo ta cheber thiklo lapen kabor-i ta bor-i ponbomlo. Sitame unfortunate laso provocation abang dokok. Lasi nelitum, neli ahin pen pudam nangtum abang ke lake isi nangcreate dun nang pusi nelitum bongdam nelitum. Ingsamjin a peaceful procession ma, mane violence padokok nang pu laso nang create dun ma pusi. Ko mane third party ba third force nang create dun ma pu. So da matha dam. Lan nang. So, question, lam pherangke amei nang ila CM ke hai pen pherangke amei nang phalo tema lasi, lo. Pini Karbi Anglong Autonomous Council CM ke hai Tuliram Ronghang ahin jongjong hadak methang ahin pen pherangke amei pha lasi halaso pherangke amei kepha along alanglitum kipi tong kaningje English ma jahak karjulong ke dolo tema. Lasi halaso along abang nanglitum ahin pen alanglitum kaningje ateng pen kopine karju kangtung jongsi do pine halaso abang si itum alam abang pidun ikpo. CM ke hai kaningje abang ke churi lo cholo salam kong ko salam ikpo tumi chesong along abang ke la kechesong atum si la law and order atum ke attack ko pran ke salam kaningje si bangso alam ko pana ho. Ahokpet abang ke pini jasemet CM ke hai abang pherangke amei phalo, rat aning the abang ke, atumi kachesong aphuthak alangli abang lapuson kacheman aphuthak abang ke isi diya kachohang angdeng doji pusi ning thelo isi abang ke. Lapen hini abang ke, laso PGR alamthe aphuthak kopine ning theklong alam jai pusi ning the. Seta kalidetlo parlin thaklo nungke, akaprek si ning thurong non abang ke hala kachesong atum aphan akoi kipi. Lapen la aso PGR election keklem ke akesung akatora alam si alang abang ke thanchot, ning kipi alam si ning chot. Lasi atumi abang ke kopilo pulo tangte, ha Birla pen dak la Dimasa Club nangkele an ke thang akesung thang akatora ta ring samjin mesi ra. Ta ladak pen kopi apotsi lang abong kachevar pen kopi apotsi heli kache-ap kedo nangkok ma pulo tangte la abang ke police force atum khangpring pulo. Nelitum permission kehang ahut ta council a-gate paleji lapen council a-gate pale pen memorandum ultimatum piji pusi permission ta kehang lo. Lapen akoi nangpi abang ke laso atovar lapu nara atovar kevang abang ke lake CM bungalow along kopine hem kapeheno, rit kapeheno, komatne aphan katengkhengji aphansi kabor-iji pusi nelitum matha nangkoklo pusi. Matha nangkoklo pu alam chot lang ke. Ta angthek lang ke lang mati. CM bungalow along nelitum katengkheng cheng-etlo puson te nangtum heli ma ke abi, bom ma ke abi, peng ma ke abi hale kaprek. Seta haladak katengkheng abang chengchepin lang pu tangte lason klemdet tahai pu pen lo bosot si nangli heli ke aphai lo mati. Komatne aphan la ke heli o tahai jo, komat laphan nang bosot ap pen. Thang angthek ave nang. Lapen muhet aku alang ba pipulo. DC ake hai akimi lo methang Karbi pilo nelitum ta hirjume paji, hirjume ta pilo aphrang ta lapen non ta hirjume pajirlo. Akimi lang pulo. Seta non pu nangkokpo law and order abang ke, ke-ot abang ke, pangsamjin thekthedetlo pu abang itum pu nangkokpo. Ki pu nangkok abang hala atumi abang sonson abang ke DC ake hai sonson, CM ke hai sonson ke la, laso armu chekeng ke abang pensi alanglitum si rat aphan abang ke kachingki kachethan angdeng abang banai pulo. Ta non abang ke police atum methang thurtut si muhet alo SP amethang masi heli ke-ap. Na angsong 90 degree ta kali. Mane aphan roadblock tahai pu angdeng ansi heli ke-ap. Lason atum si apajak pulo tangte monit aningthi aningkangpo lake. Khangpring padam longdet pulo tangte aningthipo ningkangpo. La provocation. Komat longte dak aning pakang aning pachike. Police force atum mati. Ya halaso aphuthak abang pulo CM tini bom ma, chini dan mati. Announce lo. Pipha? Announce, announce. Oh, thang announcement ta ave. Lata kalang lo. Lasi CM kevang thu abang ke apor chokche apor si vang areng so era phi monit aningkang era phi aningtung era phi si dak kevang thu. Lata haladak ta ingsamjin kene chingki nang pule vang ta kali inut nut an o. Angho jong tekang lok jong tekang lok alangliphan ta lo. Ke tu ulang. Nang haladak ta CM nangkedun amonit non Rustom Lekthe pusi itum pangtheklonglo. Alangli methang amat ta inut inut aphan keteng tekang. Lapen nelitum arjulonglo Rustom Lekthe asangho abang laso aphrang ta dak CM abungalow along hangdet pen banghini arleng aphan chok-etlo. Atumi ta chok tekanglo. Lasi laso gunda a-culture, gunda ajutang komatlo kejapon ke lake. Arong thordak te athe thordak pu dak along theklanglo. Athema CM amethang thurtut thurtut pen anut anut aphan jirlo jirlo phone ke call pen kepher kehap arjulongbomlo. Neli kaningje kali. Laso recording jok ta arjulong, rat arjulong phrong. Lapen aphi Barnabas Killing aphan ta dak Rongnihang along jirlo bangphut si dak angchek tekang theklong hurlo lata. Kopi a-ot lonte lake. Rat aphan kachari nangji abang si lason monit aphan kepher kehap pulo tangte lake ining kethe nangji athai si lo. Ahok pen ke aphrang si karjap abang Karbi Anglong ahem phulo pulo tangte jokta kedam sangrang re nangji. Jokta kedam joike nangji. Halason amonit si dak hoyong ining mati. Non ke inut aphan keteng, inut aphan kepher, inut aphan kardep pulo tangte lake koson lo rat chiki dam hai pulo lake. Lasi atumi sonson ke lake ingsamjin a-program, lake law and order ke-ot thekthe jasemet DC, SP, CEM Tuliram Ronghang alanglitum rat pen kachingki thekthe apotsi lapuson angdeng nangkele roklo pusi punang lake rat le chokche kali. CEM kehai isi keningje dolang. Protest kedam pen slogan kehang abang. Team Karbi Anglong go back, Tuliram Ronghang go back pusi kehang. A memorandum ta Team Karbi Anglong atum si dengdun nangji ako, amen ta ala slogan kehang ta Team Karbi Anglong aphan si go back pu nangji pu la slogan salam si pilo. Labang ke itum ahin abang ke si ultimatum si piji pu. Ultimatum pulo tangte labang ke jongsi nangtum la-an pen si klemkledet pulo tangte lake nelitum kopine ason dak angdeng ke kengkam chejor nangkok pu. Ilitum pini ha non nangli nangji karju ateng si lapen pini pherangke amei along ta itum pherangke kepha along ta theklonglo. Karbi kachingrum, Karbi kachesong pu ke mepiklo. Sitame pi pusi neta si nephan nephan pusi go back pu nangji pu neta Karbi mati pu. Ilitum ke akehai Tuliram Ronghang aphan nangli Karbi pu amen pen alangliphan kipu kali. Nelitum ke alangli Karbi Anglong Autonomous Council along keklemji abang klemkledet lapen inut CEM pu aphan masi inut ajakong kedo abang keklem nangji abang klemkledet apotsi alangliphan kejong haso pusi go back pu nangkok, pherak tha pu nangkok, ning cheremno tha pu nangkok. Athe alangliphan itum chonghong nangji chonghonglo to, election pajut sinang kroilo. Election jutdet pen to non ni krephon aphi ta kroilo. Hala pen andet pen o high power committee seng-et non chiklo jon apor aphi ta hala ta kroi-etlo. Election notice pilo ni krephon de la tharli bo kroi ta kroi-etlo. Tangte pini arni pi pusi klemkledet. Hala an ta jongsi itum pupelang pule komat aphansi pulang. Lake itum hem mek jangkur chot ke lason pulo tangte. Lake nelitum nangkepu komat inut banghini aphan ta jongmong, komat inut banghini aphan koibok hala ke chok kali. Lake Karbi atum kemang pini arong rup along tin namoi anuttin, even BJP along kedo atum ta lake akari isai si kente. BJP along kedo atum ta kacherap thepik ladak. Laso kachesong BJP along kedo atum penang dak langdun do kente. Lasi lake amutpi ke Karbi atum akar-i. Karbi atum kar-i, Karbi atum kachesong apot, ladak ke party song ko party pu alam ta ave, lake song pu alam ta ave, lake amutpi abang ke ilitum angbong si jasemet pet lake Karbi pu lasi prek jam lake BJP atum abang atum ta dolo, komane a Congress pu alam ta avelo, komane APHLC pu alam ta avelo, labang ke Karbi pu pathe pensi anuttin ta ladak ke abang. Lasi, laso along abang ke non jasemet pet alangli kipu abang ke go back puke pu nangkoklo, Amarsing Tisso aphan pu nangkoklo, alangli si inut kachari abang Karbi Anglong along ahemphu, Karbi Anglong along ahem aribo apot abang si alangliphan labangso along abang pu nangkoklo, go back pu nangkoklo lapen kevangji lang an di abang ta klemkle tik abang ke alangliphan ke pu nangkokpo, taram nangkokpo lapen anparta jongsi kenangsot pute anghoi pen avidum pasu nangkokpo alangliphan. Hala ke rat ajakong lapen keklem. Athe ilitum alongri nangrai bi nangji. Lapen ilitum aphan nangrai nangji lapen Karbi kesung aphan nangjapon nangji lapen apajok nangji pu aphansi alangliphan pahailo ke. To, hala ke rat chari isi aron apot mane vote kejok tum kejor ke tum dopo. Tapi komatsi kehai ma hala kehai abang pusi pathe nangpo ke. Hala kehai abang pusi jali nangpo ke. Non nelitum aphan pulo komat inut banghini si o lason lapen pini pu kali, hala le pu kali ke. Alangli ta Karbi pulo tangte vang oi nangjan oi ilitum aphan. Nang-arjap noi laso kachesong along. Laso kachesong along pini PGR, VGR kachesong chunche tik ma chesong thip nangpo pini Rongnihang along na indefinite strike kedoji pada kachesik hadak nang akhang ke kali. Vang oi hadak atum chesong rapet nang osong pulo tangte. Sitame alangli ke hala kachesong atum aphan abang kelangrem, kachesong atum aphan abang keber, kachesong atum aphan kaprek kether ke hapen jongjong si kether, personal si kether sai si kadokave aphan ta. Angkung, angkangpi kali. Komane jongjong aphan jongklok jongklok. Komane aphan kesan kibung. Hala masi angkung si theklong lasi. Go back puke pu nangkoklo. Lake penap penap di ke CM Tuliram Ronghang pen akaprek. Penap jongsi komane Ingti sangho. Penap jongsi komane Rongpharsi jongsi komane penap komane Terang jongsi pini CEM jongsi Karbi Anglong Autonomous Council jongsi do pulo tangte alangliphan si pu nangkokpo. Muna Chauhan aphan puno lo ke ilitum. Kipuji ke dak komane kachari aphan ham hala aphan si pupo ke tangte. Lasi amutpi alam nang lalo. Ante pini CEM pherangke amei kangni ahut kaningje do, nangtum pasang lo, Ingti sangho aphan la, atum ke political ale aphan pusi pula ke labangso kotha nangtum ke. Nangji. Nang. Political ali aphan pu alam hedi, lasi neli dak lamvoi kipidunji kethang kacherap avelo lake. Ali aphan kalima kalang ma pu ke lake angdeng kaprek mati, hala ke chapter kaprek. Lapuson lam katevar aphong aphong lo, alangli. Non anghoi along kangni ta methang, keklem nangji ta methang, rat alam karju nangji ta methang. Seta hala klem un-epo, komatne aphan boklo, komatne aphan arvaklo. Pini dak song party dhorom chipu nangne, chingrum nang pini PGR eviction along. Chingrum nang pulotangte hala dak ke neli dunde pulotangte hala abang lo neli song le aphan kamatha abang. Kachingrum along pulotangte lake neli kali, do kave ta pini khei si, mai si, ok ebi si vet pulotangte bang nangji pusi pini dak dolo kenten. Lasi non alangli abang nangjong rong pulotangte alangli si pini ke party chiti rong lo. Neli ke alangli aphan pupedet kenten. Alangli si lake chilir rong lo party. Pini khei chilir le lo party chilir rong lo alangli. Lasi pini laso abang ke ilitum khei si angbong laso abang chethak thepin laso PGR issue alam abang ke alangli methang ta pulo dak ingkoi arni. Ingkoi Thangthang ingkoi arni dak Arboretum along kadokave song do-an, intellectual kedo-an dak chetongpet arni si dak chekroilo kente laso alamthe aphuthak, PGR alamthe aphuthak ke ilitum Ratchari asong alam pen abang ke ilitum patikpedet nangji pu dak chekroi sarsi ningjelo. Pi apotlo ke ada alangtum pini laso alam aphi purong. Lasi neli amutpi puji pu abang ke hala neli eviction la-an arni, la-an arni nelitum klem unpo pu abang chak thekthedet amatsi ha ahin kaprek si rat aphan pamatha damji aphansi isi diversion. Ahin kaprek keponji aphansi non bor-ibomlo. Seta ilitum abang hala pu abang ke suidu nanglo. Ilitum pima kachethan la eviction klem nangji, klem nangji. Nangli son suri ningje non eviction klem non. Nangli the suri ningje non seta eviction nangklem nangpo, la otthip nangji neli pu abang. La klem non. Lasi non atumi son son abang ke go back pu kehang nangkok abang ke mo alang ta pulo, lapen non iphi neli kepadunji abang lahelo. Dak don suri hini do. Guwahati High Court order along ingdeng throk te throksi along langlo, pulotangte dak theklongpo. Only in respect of 22 petitioners pu dak ketok do. Latum aphan abang ke non amat eviction keklem along abang ke palom pon chenang la thani pon longlelang. Till the returnable date. Re? Paipai achiklo pho arni di. Paipai achiklo pho arni an abang ke eviction klem pon ritha ponsi puchot mo phi bata lile ta. Paipai pho kedamlo. Non abang ke ning hang pulotangte Guwahati High Court order akimi nangklang ke ticket council asor abang dak ke tharli unlo. Lapen hala katharlele ason. Tharli vekpo pulotangte kopi pusi dak beha bepar abang pachoklem longbomlang. Tharli pulotangte kopi pusi dak sai pati kibomlang. O hem akimi pi pusi ronbomlang jongsi tharli vekpo pulotangte. Lahelo abinong lasi rat aphan kacheparjam chokhet. Lasi non ke amutpi rat aphan choningrilo. Chingvaibomlo, chinghibomlo, klempo, klemdappo, ba nelitum chesikbomlo pu laso abang ke inghong nanglo. Halaso abang ke ning chepangsam nanglo. Non ke klemdetlo pu theklongle, tik abang ke ilitum ke lake ning chepangsamlo. Lapen anpar abang ta, ethe labang eviction notice kedamtang abang ke 15 days apor pilo, ni krepho apor pilo, ni krepho apor angbong pen eviction abang ke klem nangji pusi alanglitum abang ke dak Karbi Anglong Autonomous Council pen order pisi Dongka Revenue Circle pensi alangtum ahin pen pilo. Lasi halaso along abang pini pherangke amei along alangli ethe kaningje thudo, CM kehai isi kaningje thudo. Alangli kaningje abang ke lasi halabangso a-eviction notice kipi ke ko-an ahok chobai abang ke daksi theklong daklo. Alangli abang pulo, eviction notice kipilo pulotangte hala eviction notice kipilo pule law enforcement aphansi kechengsi lam pali aphan nangpo alanglitum. Alangli pini kopilo abang dak ke eviction aklempo, itum dak team si ilitum ke law enforcement kachingvai aphan Guwahati dampo pu abang pini ningjelo pulotangte pini arni anta law enforcement aphan pini anta chingki kelang alam ta palilelang pini arni anta. Cheparjan chot. Cheparjan chotlo pule lake eviction ke rat aphan kapalu kapalom pusi halaso abangsi klem chot lasi pulo ke kacheparjan. Isi alam kan chotlo ke lasi. Flex odong taram ham isi alam kan. Ni krepho aphan eviction notice kipi lam kan halaso nangdengsi nangman chot lasi pini ke thekdaklo. Lasi eviction notice kipilo pule hala eviction notice ka-issue kipi arni halaso arni masi dak nini dak toprap ket nini pu abang. Isi ke notice lo, isi abang ke law enforcement abang ke hang nangji pu abang. Tame pini ke, ni krepho choklo, tame pini arni anta law enforcement kachingki damji aphan pini jongsi alam nanglelelang pulo ke, neli le kaningje kali, alangli methangsi pherangke amei along pinisi kaningjelo. Tangte hala ke rat aphan kapalu kachobai kalilang matangte. Lake methang si nangchethanlo ke tangte. Halaso apotsi itum abang jong nangkok, pu nangkoklo lasi Karbi Anglong arat kadokave aphanta ithe alam abang ke non, isi alam pini dak kedo-an atum ke itum party ta chipupe, song ta chipupe, dhorom ta chipupe, hamphang ta chipupe, anuttin ta komatlo nangli Karbi ma Karbi. Halaso Karbi pu kachejok nangsi itum ke pini karjap pu tangte, pini Karbi Anglong along atok ano kedo an a-Karbi atum ta nangtum Facebook tong me, social media along tame nanglitum nahok tame labangso kachesong aphuthak abang ke lamthe chepaklang ta. Hala nanglitum lamthe kachepaklang helo neli, ilitum ajakong manpo. Hala nanglitum kopine statement kipi, nanglitum kopine a-video kacheselam pen kopine lamthe kachepaklang, hala nanglitum akemang, nanglitum alamthe chepaklang, hala helo ilitum ajakong manpo lasi. Hala abang dak kadokave Karbi Anglong atok ano kedo-an atum aphan isi kachiningri abang ke halalo, lapen ilitum kachesongji aphan abang ke non kachesik me kedo kedolo tema. Isi non itum permission abang hangbom aron ateng pensi chesong bom tampon bom nangkok. Lasi halaso abang aron jongsi kechok tanglo pulo tangte rat nangbar melo pulote hala abang ke itum nangbar-e aphan isi pathan pachini abang itum pachini apot dak pherangke chatai pen tame lapen ilitum jongjung ahin pen tame hala abang ke tangdak bompo, hala abang ke itum ahin pen pachini bompo lalo. Election aphan police force nang-oji pusi kipu. Sitame atumi abang theklonglo ke chesong arong atum aphan police force atum ong mena labangso aphuthak nangli kopi lo? Lalo labang ke rat ta theklonglo lo. Kachesong atum nangthurlo pulo tangte police force abang ikome. Kachesong armu pen te police force nang-ong muji pu anta chesikji. Seta hala katharle ahut abang ke labang ta police force ave lapen dorde pusi aphan nangthanji. Lasi lahai nombor isi do rat aphan padu. Lapen nombor hini abang do, CEM alamthe kaningje abang chelar bor. Dak panel discussion ahut dak Langkung Habe Auditorium Hall along kaningje ahut abang ke ne kedun nai abang ta ne CEM ningkan 10 soselo. Lapen DC, SP ta neli under si do pu ta lang. IAS atum ta neli under si do pu ta ningje. Anke atum ye police atum rat aphan areng pasopiklo, bida pejanglo, halaso ahut abang ke police neli deng ave pu ta putkok. Lasi kolo abang ma CEM pass ma fail ma labang ithalo meaning. Ke pass ma ke fail ma. Oh, ahut pen pass ahut pen fail pulo ta ke bang het purat pulo ke. Lasi lasonsi rat aphan isi hala amethang arje, mi ho isi angdeng si pon-i aphan, ahut pen kenangsot pulo tangte ne un. Lapen hala ahut pen kemang ne un-e pu hala methang arje kachekimiji aphan lok si isi rat along abang ke lasonsi kaningje titi. Kacheseraiji aphan. Lasonsi pen pen lasi la force dorde tangho ason dorde tangho pu abang ke mo alangli rong ason ta ningjelo. State government along force kehang alu theklonglelang. Lapen ha state government pen itum force api thekthe pu laso alu ta itum theklonglelang. Anke non het abang ke non si kasing kiam tulang pu ta nangklangsi-etlo force kehang aphan. Eviction, eviction notice kipi ke kitaplo. Eviction notice kipi ke lake, pi pake joilo isi bo ke nangpulo isi alam aphan chot. Lasi lahai helo, CEM rat aphan non kachobai alam, kachongthui alam ke lahai helo labang itum pangrum pamesi pini ke la go back pu kehang nangkok chongthui dia lo kan tera. Laso apotsi go back lo. Accha, khei, CEM lamthe si ningje do, non ke bang chini thai, thit stok ni bang hedi, hearing do pu. Halaso hearing kedo ahut abang ke, council asor ke la, pini he, report pidun nangpo, gazette report hedi, la jongsi pidunde pu tangte, remdet pusi, CEM ningje daklo. Jongsi la remdetlo pute, tu thai bake varsai belo si. Laso aphuthak nangli pilo pudun ke. Laso abang ke kaprek ke district along ta eviction keklem tang a-district along anta itum birta ene kali enlo. Non lang nang pulo tangte han 1946 aningkan, 1940 aningkan ahut gazette notification non ri aret ke longledet tahai lo mane. Lapen kelongvekji ta pu ta pu ne ilo. Athe halaso ahut ke state a-headquarter ta konat longne, halaso ahut ke prekjam dolo, halaso ahut ke alo ko kirim kibi ke hala ke han 1940 aningkan pen pini arni an ke hala kelongle kato dolo. Lapen halaso ahut pen anparta non kaprek kaprek a-district along ta hak aphrang 1950s aphrang along pen anta along apek ta eviction keklem dopiklo tangte alangtum ta gazette notification choklim pu kali. Non kaprek kaprek district along ta eviction klem sitame alangtum oldest government record si kelang. Ante non ta pini arni an ta council atum oldest chita puhi along ke hadak ke government land pusi hadak dolang ke. Pini 1975 aningkan, 1975 aningkan Kheroni police station ka-establish ta hala ta isi government official record lo. Hala dak ke PGR arong amen an ketok-et hala dak ta. Hala ta isi record lo. Lapen anparta grazing regulation ta 1954 ta council ta pilo. Lapen anparta autonomous council pen kechengsi legislative assembly halabangso ajakong ke ilitum alongsi do, executive ajakong ilitum alongsi do. Hala pen anparta autonomous council pulote longle ajakong, kechengsi ajakong ne longle ajakong ilitum ajakong lo. Tangte Along kaprek a-district along jongsi klem un pulote ilitum along along abangke ansose ajakong dothulang. Haladak ke keklem un-edetji alam ave, lapen hadak ke keremji alam ave. Lapen laso case along ke jongsi kacheparem pulo tangte labangke akaprek kali, lake Karbi Anglong Autonomous Council kacheparem bor-i, mas lake punang kok kachenam. Kachenam, kacheparem bor-i, kehaihe pu halasi pu. Thek lake kerem nangji a-case kali lake, lake kehai nangji a-case. Athe Supreme Court a-order ta do, Supreme Court a-order ta do, lapen pini arni anta haladak ke Chita Bohi along ke la government land pusi pini arni inut aphanta patta kipi do ente. Tojar inut han 1980 ahut runglo, haso aphrang ingtonkoklo, non pit ke rung ta rungredetlo ke tangte. Lasi labangke government land pulo tangte halake council atum laso alongle aphan kopima kapinchongji ke lake council atum laso ajakong do. Lake court along damle tingai nangne, ke court atum along abangke non council atum kachedan nangji akenangsot. Lasi haladak abang kacheparem ahok ke lake kaprek kali, CEM akehai Tuliram Ronghang si kacheparem, Amarsing Tisso MP akehai si kacheparem, lapen Karbi Anglong arat si lake kacheparem. Lasi halake matha pame nangji. Atumi het jong itum dak, Karbi itum dak suluk sodak dak mekri avi aphi dak kipu pen komat ta Diphu ahichi along abang keche kebi ason kaprek kaprek ke hadak PGR VGR along kedo akhei keche kebi ason nangkangnek choi nangkehing abang itum chetherak mesen. Bang ning arong aji chipi chetherak mesen. Hala angdeng anta lasi Karbi Anglong Autonomous Council ta pini pulo ke neta Karbi tiho pu dak pini pherangke ke amei kepha Karbi pulo tangte Karbi a-ot ateng pen, Karbi aning angthin ateng pen alangli kematha pen laso abangke matha thip nangpo pen klem thip nangpo. Hala je, lasi. Chala CEM si ningje thulang hari. Mane alang pulanglo, ne alang pulanglo, alang ko-an ba keklem nangji ke, keklem nangji aron an ke ne klem laplo pu he. Notice pilo, hadak ta la banner tardamlo, ne nangpen kopi mane klem nangji an klem laplo. Seta kevang bom ta klem bompo, seta labangso kechesong abangke non abangke lang, chesong nanglang ji pulo. Laso ke nangtum pilo puri ke. Laso aphuthak abangke jo non rat atum democratic aron pen langdamlo pulo tangte, lake rat atum ke lake pressure kipi helo. Democratically pressure kipi, kachesong helo. Lasi hala council pen lamchak ateng jongsi paplengple pulo tangte, ante chechok chetheng bre tong mi ma ho. Alanglitum si chechok chetheng ne pu ningjever abang lo tangte. Te chechok chethengthe pulo tangte kachesong an avelo. Te kachesong angdeng jongsi ave pulo tangte lake doklip nang pulo tangte. Lasi kachesong avedet nangji pu abangke lake non langdam-etlo pulo tangte, nelitum lamchak chepaplengpledet seta rat ke doklip voi pu lake indirectly pen isi iphi kaningje alam kemandetlo. Lasi nelitum abangke lake kroikrelo. Lasi pini ladak 163 angdeng dak pini aron pen pedokok pusitame nelitum angdeng kaprek kachesong thuji aphan abang aron pen kachesong thuji aphan abang chesik nangkokpo. Lapen council atum klemkle tik ke kachesong ke lake ingtontelo lake alangli jonghele ningje thomkep seta nelitum ke thepelo nelitum nangho pen abangke PGR, VGR eviction komat pilo klempo. Lahai thevetlo. Nangli the pharo ningjenon, the suri ningjenon, nelitum ke thevetlo ningje. Klem bete sang seli. Eviction sete ke chesong ber. Chappo ma, ma question dolang ma. Isi kedo do di, la Congress nata di, lamphoi pidam avelo pusi arjulong. Lamphoi pidam avelo. Oh, laso aphuthak he. Eviction sede aphan di, pidam avelo pu. Chini di ko. 16 arni lo. Line line chappo di. Congress along le ne hala di. Congress hala president aphan ne chingki pu. Rongpi, Bidya Sing Rongpi ko. Latum bali state aphan ya.